no me voy a poder recuperar nunca más de lo que acaba de pasar. Y que quede claro que todo ese tiempo que consumió Brian Ozark y la canción fue en contra de Balducci. Y Balducci, si alguien se mete con Alejo, se mete conmigo. Sí. Ahora es personal, Brian. Sí. No podés hacerme lo que me hiciste. No. Estoy dolido. Te lo digo en 2 palabras. Dolido. Pero bueno, vamos a superar esta instancia. Vamos a darle lugar, vamos a darle espacio, vamos a darle pie. Vamos a darle lo que necesite que hay que darle. Y Sí. si hay que darle duro, Otto. Sí. Es un Rappi. Está llegando. Sí, alto chivo. Balducci, a ver, ¿qué tenés para entregar? Yo lo entrego todo. En cada ponencia lo entrego todo. Delivery de no amistad. me quedo con nada. Es más, algunos me dicen, quédate con algo, guardate, Balducci, no lo arriesgues todo, pero no, va en contra de mis sentimientos. Así que yo lo entrego todo. El delivery del amor. No sé si es del amor o del desamor, pero pará. justamente me has dado pie. Para que haya desamor, primero tiene que haber amor. La ecuación nunca Sí, puede eso ser es al cierto. revés. No. Después pasamos al odio Míralo, y la míralo. última instancia es la ignorancia total. ¿Qué estás, encerrado con el Pepe Mujica cuando tuvo 12 años en el pozo? Sí, más o menos. Estoy haciendo, una situación de recogimiento, una introspección. Está bien, por las dudas no baje la cámara en mi entonces. ser. Déjala ahí. Estoy así como... bla. ¿Qué? Estoy fla. Fla, No fla. quiero ni preguntar. Fla. Acá lo dice mi camiseta. Fla. Bueno, Bien. El amor. El amor. Diego, el amor y la blasfemia. Todo se une finalmente. Dime cosas sucias, también se dice cuando uno hace el amor, pero en esta oportunidad quiero hablarles de un llamado telefónico que recibí en el año 1947. un año de general, ¿no? Un año general, sí. Estábamos saliendo de la Segunda Gran Guerra y recibo un llamado de la Bella Italia, de la Roma. Termosifone. Del otro lado, mi queridísimo amigo Roberto Termosifone Rossellini. Ajá. Sí. Termosifón. Ustedes dirán, ¿qué es un termosifón? Y uno imagina un sifón con termo. Sí. Es un radiador. Más o menos Un lo mismo. radiador. Sí, nosotros nos llamábamos así porque cuando salíamos de parranda se nos pegaban todos los bichos, digamos. Sí. Entonces, ese era nuestro dialecto. Me contó que estaba de salida con su relación amorosa con la Mañani. ¿Con la mañana? Mañani. La Mañarella, la famosa actriz protagonista de todas las películas de Rossellini, sobre todo de Roma, Ciudad Abierta. Sí, clasicazo. Trató de engancharla con Federico Fellini, pero la cosa no funcionó bien. Él estaba poniendo sus ojos en Suecia. Ingrid Bergman lo había cautivado y bueno, me llamó para ver cómo podíamos salir de esta situación y le dije, solamente un milagro te puede salvar. Tenés pinta de Muppet, me así, dijo, Balducci. ¿yo? Sí, en la TV. Tenés pinta de Muppet. De Fla. El que hace... Es igual. Bueno, la cuestión es que Rossellini estrenó su gran película, El amor, L'amore. L'amore. Sí, que tiene, que en realidad es una pegatina de 2 películas. Es un cortometraje que se llama La voce umana
la voz humana, y Il Miracolo, El Milagro. donde la voz humana es una mujer al teléfono, aparentemente está tratando de salir de una relación amorosa, y del otro lado alguien que la escucha, ¿sí? Escucha todas las quejas de esta mujer que está hablando de justamente el desamor y la salida. Y El Miracolo, la película que fue calificada de blasfema Mirá vos. en algunos cines de París, incluso en la misma Roma, no se pudo exhibir porque decían que había un tratamiento blasfemo de la imagen de María. La protagonista, justamente, se llamaba María, creía haber sido embarazada luego de una relación por San José, a quien encontró al pie de una colina. Y bueno, justamente, si San José tuvo relaciones con María, lo que va a nacer es el Hijo de Dios, Jesús. Guiño, guiño. Y esto es la trama de la película, básicamente. Claro está, la blasfemia acá aparece por todas partes. Yo le dije, ¿te parece? ¿Por qué no le das otro papel? ¿Por qué no hacemos otra película? Pero claro, él ya tenía en mente Strombolino, una gran película, y la protagonista iba a ser la Magnani, pero ya se había fijado en Ingrid Bergman y bueno, y ahí comienza la gran trilogía con Ingrid Bergman. Yo me tuve que encargar de la Magnani. ¿Cómo encargar? Termosifo. ¿Cómo encargar? ¿Cómo, Balducci, que te tuviste que encargar? Sí, bueno, porque Roberto era un poco desprolijo en las salidas de sus relaciones amorosas y dejaba todo. Lo daba todo. Si yo lo doy todo, él dejaba todo. Ah, está bien. Y así tuve que explicarle que, bueno, que en Suecia se habla otro idioma y esas cosas a la pobre Magnani, que rápidamente formó pareja con otros caballeros, ¿no? Pero uno se tuvo que encargar de ordenar un poco la situación. Está muy bien. ¿Viste cómo es? Sí. Luego de las orgías de Sarmiento quedan pantalones tirados, camisas, en fin, esas cuestiones que son desprolijas. Sí. Llega el cleaner. ¿Por qué dicen que hay un solo lenguaje para el amor, Balducci, si usted sabe que hay muchos idiomas? Hay muchos, es cierto, pero no hablo todos. Yo no hablo todos. Para el amor hay muchos idiomas, pero yo no hablo todos los idiomas. Muy bien, me gusta esa frase. Majo, atenti con esa frase. Sí. Me faltan recorrer algunos caminos, alguna puerta de atrás. No. ¿Sí? Alguna cuestión relativa con las trastiendas del amor. Mirá que vos sos muy desagradable, Diego, a veces. Muy ordinario, pero se fue al carajo. Sí. No, yo iba a decir, Balducci, que le no, faltaba transitar caminos de tierra, de pisar el barro, pero usted se fue al carajo. Pero usted se está yendo al pasto. No, usted no. se está yendo al Dije pasto. caminos de tierra. Siempre. No, está haciendo chicos, el pasto. paren un poco los dos. En esta situación estoy empezando a sentir cómo el aire por se eso, transforma. se sentía. Y algo que debemos preservar es la compostura. Siempre. Atrasa, dice Franco, Balducci. A usted, a vos. A mí, yo atraso, pero de todas formas quiero que sepan que si María concibió a Jesús por una relación con San José, Igor Pascual nos dice que Dios es colombiano. Y ese es el tema de la hora, Balducci. Dios es colombiano para completar todas las blasfemias habidas y por haber.